Away, another sad news. Madam Social is gone. Popular comedian wey e dey for our obodo Nigeria, wey dem dey call Madam Social, wey dey make everybody laugh. Dem say anytime wey your time come, you must reign. If you no reign when you dey young, you go reign when you don old. This woman na the woman wey take old age take dey do comedy. I no know how many of una dey here. Una remember this woman? If this woman dey do comedy, you go laugh, you go tire. In fact, every time when I come across her for Facebook, I dey laugh. Anything wey I just dey think, I just begin dey laugh. I don't know whether any of una remember am. My people, a very sad one don come. We don lost this woman. She don turn RIP yesterday. Ha! It's so sad, my people. Like, this is heartbroken. I just hear the news right now wey somebody post am for Instagram say this our grandmother, so Madam Social, that she's gone to rest. I say, sure, just like that. Na so people take dey go. But as una know, dem say don't question God o. You no go question God, that God know the best. She don come do her own, e don go. Na the remaining of us wey e dey for life. Dem say this life na market. Everybody come market and you go surely go one day. But this one pain me because we no want make e go so soon. This woman dey make person laugh sotey you go forget your sorrow. If you dey vex or you dey cry before, once you jam this woman for online, you go begin laugh. Oh my God, she's gone to rest. May her gentle soul rest in peace. Abeg, my people, make una follow me share this video. Make e for go round. Leave your comment for the comment section for his family, you know. Make dem for still get heart to bear this loss because it's not easy. No matter how dem old reach, if you like, na your papa, na your mama, no matter how e old reach, we no want make dem go. But everybody must surely go one day. We have lost another legend again for inside our comedy for Nigeria. This one pain me, touch me o. But wetin we go do? Life goes on. So my people, make I leave una for small talk wey e talk, small comedy wey be say e dey do. Make una still listen and leave your comment for the comment section. If you never subscribe, abeg try subscribe. If you know the person wey never still subscribe to Ada Universe TV, tell the person make e subscribe. Make una dey follow me, dey share my video. I appreciate all of una wey una take dey support and show me love. Na God go show una love and support una in Jesus' name. Amen. Make I leave una for here. Make una watch this woman video. From Ada Universe TV, I go see una again for my next video, guys. Thank you and God bless. One love. Bye. This evening, we just received a very sad news that a woman that made us laugh in her old age is dead. This man! Na person wey go take money deceive me I dey look for. Eh? Because amara m ihe mụ na my service account na-eje. This man! Na onye na-esave m ka mụ na-esave ya. Anyways, if God can turn day into night, it means he can turn your burden into blessing. Dear God, to those that be open to me last week, I want them this week with ease. May we work less and earn more. May we receive financial breakthrough Amen. in our life. To those who debit their self to credit us, may our pocket never run dry. We will not only screenshot, we will buy. Ụmụ nwaanyị anyị niile dị ime ga-amụ nwa ha n'udo. May we receive double blessings in our family. Before I forget, if you see an opportunity that suits a friend, link them up. The hate is less when the whole squad is winning. And the last, last, Arsenal ga-egbu Champions League. Eh? Chai! Limau! Ejekwana ejekwa enyi m nwoke na-nwere ego ya gonye phone. Okay. Maka o mekwa obi ebe ezu phone m. Guys, make una no do pass una self. Okay. Ọkwa before ka a na-asị that givers never lack. Mana the way givers si alack kịta, eh? Receivers go begin refund o. RIP Madam Social. Dear God, I made it out of bed this morning. Thank you very much. Please, in this new month, put me in a position where I don't have to beg, borrow, or struggle. As we no inherit family wealth, make family curse no near us. The goal is to get healthier and wealthier. As we dey pray for 2K, make problem of 10K no come to us. The money is coming in millions and billions. To that lady, now watch this video. Your husband will locate you. Ụmụ nwaanyị ndị dị ime ka mụ nwa ha n'udo na-enweghị nsogbu ọbụla. Please bless the handwork of our men. Show them favor and keep them covered. Maka na ije nwoke abụrụ catwalk. Eziokwu. Men and things is doing. Ya nwoke na ife na-eme. Biko, share m this video. Tụsara m ya. Ijukwa maka account number m. Ọdụ ọkwa njọ. Ịnwakwa.